Vasinasaun VAR anti-raiva hamutuk doze 2000 daudaun ne'e disponivel ona iha armazén sentrál, hodi fó atendimentu ba sidadaun sira ne'ebé asu tata. Informasaun ne'e hato'o husi Diretór Aprovizionamentu INFPM, Sérgio Belo, ba jornalista sira iha nia knaar fatin Kampung Alor, segunda-feira, loron 28 fulan Jullu tinan ne'e. Nia informa ai-moruk vasinasaun VAR anti-raiva apoiu husi Ministériu Saúde Indonézia hamutuk doze 2000 ne'e to'o iha sesta-feira foin lalais ne'e, no agora iha ona armazén sentrál. Ita-nia ai-moruk raiva kuaze 2000 viais, ne'ebé maka ita hetan apoiu husi ita-nia nasaun viziñu Indonézia, tanba situasaun emerjente ne'ebé ita iha, ne'e mak husi ita-nia nasaun viziñu ajuda duni ai-moruk 2000 vial, 2000 vial. Ba iha ba. Ita-nia kazu raiva ne'e mak sa'e iha, hanesan ita iha Oekusi, iha Bobonaro, depois komesa alastra tama tanba iha Ermera, depois ikus-ikus ne'e entaun mosu tan fila fali iha Aileu. Entaun ita meius hotu-hotu ita halo, ida mak ita halo hanesan kompras emerjénsia, semana kotuk ha'u mensiona katak ita halo pedidu kompras emerjente ba iha ita-nia supplier balu husi Austrália nian. Depois ita mós halo pedidu emerjente ba iha ita-nia kompañia lokál sira ne'ebé bele favorese, maibé infelizmente sira ne'ebé mak ita halo pedidu ba ne'e, sira hatama tarde. Entaun ita husu fali pedidu ba iha Indonézia liuhusi Sua Exelénsia ita-nia ministra, ho iha momentu ne'e mak interinu ba iha Oekusi 2. Entaun ita konsege duni hetan responde ne'ebé mak lalais husi ita-nia nasaun viziñu. I sira hatete katak dehan ida-ne'e hanesan emerjénsia, entaun sira ajuda mós ho emerjénsia. Tanba ne'e mak ita husu hanesan ohin, aban sira responde kedas, ai-moruk ne'e tula mai husi Kupang, depois ita-nia kolega sira husi ne'e mak bá konsege. Pedidu ne'ebé mak order ita hanesan ne'e liuhusi be UNDP UNICEF, ita iha 14.000 vial, ne'ebé mak agora daudaun semana tolu nia laran sira sei tama. Depois, husi fila fali WHO kada 10.000 vial para ita kumpre ba iha 25.500 vial para ita bele tau aguanta hodi bele responde ba ita-nia problema ne'ebé mak agora ita iha, rabies ne'ebé ita iha. Ne'e ba ta. No vasinasaun anti-raiva ne'e fornese husi povu Indonézia ba povu Timor-Leste nu'udar maun-alin ne'ebé haketak husi istória. No liuhusi apoiu ida-ne'e, bele hametin liután kooperasaun entre rai rua ne'e. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.